Hello friends, sob bhal ase bola? Aji yate Holy Cross store te manu ahina ase, olop support kuribo karne ahina ase. Yate ami khan la brother Aloto ase. Tai bishi popular ase ajikali toh. Aro tai logote ekta vlog banabole ahikena ase. Yate kunba vloggers khan, YouTube channel khan chola khan manu khan ahi ase yate. Finally, moikhan yate jaise, yate kam kuribole ase moikhan. Eman bhal dikhi ase. Hey. Hello. Aru mar dibo dei. Hello, maribi. Hello to. Ene brush khan uthai na phelai dibo. Uthai dibo. Vlog banai ase. Thank you, bro. Eman letera rakhina ase, brush kuri ase. Yate para khan kam kuri ase, moi sob milai na kam kuri ase. Sai lebi. Yate sabi bishi letera khan phelai na jama kuri rakhina ase yate. Ena rakhi thakile tu ki nahobo? Moikhan nijor city sapha kuri na rakhibo lage de, bishi letera kuri na chari na jala ase etu sabi. Yate kam kuri ase. Yate brush khan kam kuri ase yate. Uthai di ase tahan. Sob khai kena morom para etu nijor nijor saman ki khabi, khai lebi wrappers khan toh morom para yate bishi dur bi nai, etu olop distance te, olop distance te enka side side te dustbin khan ase, enka rakhi na ase. Morom para apni khan dustbin te halibi koina moi apni khan request kuri ase. Yate ami khan la brother ke sai na bishi khushi pa ase. Ena hard work sabi, enka support kuri ase. Isor para he tai ke bless kuribo. Tai la family ke bless kuribo, tai la generation, upcoming generation bless kuribo koina ami etu prarthana ase. Etu nisina tai bi time olai kena yate ahina yate kam kuri ase sabi toh. Tai bi bishi morom thaka para nijor city ke etu para tai ahina ase. Etu nisina apni khan kiman ase, ki ki khaile bi nijor sapha kurile toh bishi bhal hobo koina jane ase de. Sapha kura bishi enika hoi jai. Eman sabole bi sundor sabi toh. Eman sapha. Ami khan kunba ahi kena khara hoina nakoile toh, nakurishe, age nabarle manu khan kina follow kuribo. Etu nisina yate sapha kura bishi eman sundor. Sabi, nijor city ke sundor rakhibole. Ami toh missionary ase. Ami bishi jaga te berai thake India te. Toh tate saile sob bishi bhal thake, rasta khan bi bhal thake, neat and clean, bishi sapha thake tate. Manu bi discipline bishi thake tate. Hoile bi ami khan Nagaland ase, Christian state ase, hoile bi maintenance nai, sapha nai. Etu para maintenance nai sabi, apni khan sai lebi. Maintenance nai, etu accident bi hobo pare etu de. Manu dukh bi pabo pare etu sai lebi. Maintenance khan nai. Ami khan tu koi, Christian state ase koi hoile maintenance nai. Sabole manu nai. Aro bahar la manu, ami la sadi khan, missionary khan, pastors khan, Nagaland hoile tahan toh bishi bhal bhabna kurina tahan yate ahi thake. Aro ahina sabo, bless kuribo, olop apni ke ministry te modot kuribo koina enika ahe hoile bi jetia ahina punche piche takhan mon bishi dukh hoi jai. Aya, ami Christian state bhai iman alag bhabna thakishe, view tu bishi alag picture thakishe, hoile bi ahi kena sa tu bishi alag ase koina ena koi thake. Etu ami khan karne ekta lesson bi ase aro ami sorom bi sorom lage ami tu. Etu pra morom pra maintenance kuribi koina moi request kuri ase aro neat and clean kuribi koina ami request kuri ase. Morom pra nijor city ke clean sapha rakhishe koile he ami khan ashirwad pabo. Aro kun sapha ase, sapha thaka manu he Isor la bacha khan ase de. Etu pra ami khan sapha rakhibo lage ami khan sob. Nijor ghor ke ami khan kiman care kuri thake, iman sapha hodai jharu mari thake. Aro nijor ghor te moikhan ekta bi tukra paper paishe koile ki kure, ami khan dustbin phelai do. Etu sa kiman ite town te bera khan hoile bi, apni juice khaile bi, ki khaile bi, apni khan morom pra etu dhuri kena hale gari te guli gusai dibi. Apni khan nale pocket te dhuri na jai na, usor dustbin paile dustbin te phelai dibi koina ami apni khan request kuri ase. Morom pra etu request loi kena kurile Isor pra bless kuribo. Ami khan ke, ami khan la personal life ke, ami khan la family ke, ami khan la upcoming generation ke, aro aji ami khan na kuri jaise koile to kinika ami khan la upcoming generation kina etu follow kuribo? Ami khan ki dikhabo tahan ke, ki shikabo tahan ke, etu he kuribole ase de. Etu moi apni khan ke request kuri ase, morom pra etu kurile sob ashirwad pabo. Sabi, iman sundor view ase, etu sapha hoina sabi. Sob contribute kurina etu refreshment khai ase, etu saile bi. Heavenly Father, I want to praise your name, Father God, for your love and mercy, Lord Jesus of Nazareth, Lord. Thank you for this gathering you have given us, Lord Father, because of your strength, Almighty God. We are here, Almighty God, to serve your people, Almighty God, Lord Father. So thank you for this time, Almighty God. With the love, Lord, you have commanded us, Lord Father, as we share these edible things, Lord Father. Lord, sanctified by the blood of Jesus Christ, shall Calvary Cross, Almighty God, Father. You bless us, Almighty God. And as we may contribute, Lord Father, in days ahead to help us to unite together, Lord Father, and work for society, Almighty God, Father. Thank you. We submit this edible thing in front of grace, Lord. In Jesus' most holy name we ask and pray. Amen. Praise God. Let's see. Isor la morom. Love of God. Thank you, sir. Bishi mitha para ase etu. Finally program success hoise, ami khan khotom hoi jaise etia. Last khotom hoise. Aji la video toh imane thakibo. Isor para apni sob ke bless kuribo. Thank you.